Ia, ou te faatalofa atu, faatalofa atu i lau Afioga i le Minisita, ia, e manatu o lo o feagai lau Afioga ia ma mea o faigamalaga. Ae i ai le talitonuga i lau Minisita, ia, e faigofie lava ona atu, ia, po o fea lava o Samoa o lo o i ai, ia, ona o lou amanaia o se taumafai atu a le tatou polokalame, ia, e le faigofie ou avanoa. E le faigofie, peitai, ia, o le aso foi o le aso paia o le Atua ia outou, o le aso, le aso o le Sapati lenei, le aso i lau susuga, ia, po o lau Afioga i le Minisita, peitai, ia, o lea lava ua faaavanoa lou taimi, ia, ona o le taumafai atu ina ia fia saili atu ni avanoa, ia, ua lava Samoa le atunuu fia faafofoga, fia faalogologo. Atu ia lenei avanoa i lau Afioga i le Minisita, ia, e te sii mai le tofa, ia, ma faatalofa mai i lo tatou atunuu. Ma le faaaloalo. Muamua lava ona faafetai i le Tama Falelagi e tusa mo lenei avanoa faaauro ua mafai foi ona momoli mai lou soifua, lau Susuga Tuilaepa Faafetai Sua, o lo o e tu lava i matagiolo aua le faasoaina o le tamaoaiga i le taulogologoina o le mamalu o le tatou atunuu, e le gata i Meleke ae faapea foi Samoa nei, ia ma nisi vaega o lenei foi itulagi o lo o tatou aumau ai. Faafetai atu foi i le paia ma le mamalu o Samoa i ona tupu ma ona ee, ia faapea foi tapuaiga i Tama ma Aiga, Aiga ma latou Tama, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia tainane foi le tatou motu i Sasae, faamalo le pale, ia le afio ai foi aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole Saleaaumua faapea foi le Launiu na Saelua, Tama a le Manuatele ma Tootoo o le Faleula. A o se tapuaiga mamalu foi i susuga i faafeagaiga taulagi o lo o faanonomanu i le Atua aua se manuia o Samoa i le soifua faaleagaga nei ma taeao. Faatalofa atu Samoa i lenei itula. Talofa, talofa lava. Malo, faafetai. Faafetai tele i lau Afioga i le Minisita. E i ai le talitonuga e pei manaia le ta amata e puna, o la ua ou matamata atu i ou laei. Galo ia te au ua foi, ua galo ia te au, leaga o lea ou te manatu au o le tou Sapati le aso ananafi. Ia peitai, o lea na e toe faapea mai, ae lelei la lou toe faamatala mo le silafia e le atunuu, o le suiga o le Sapati ona o le taimi foi lea na fesuiai ai le taimi o le tatou atunuu. Se i e toe ta te amata i le vaega lea faamolemole lau Afioga i le Minisita. Faafetai atu Tuilaepa, ia le tulaga lava aoaotetele i le Ekalesia Aso Fitu o le toe fio mai i le lalolagi atoa. Ia o matou o le misiona a Samoa ma Toelau, ia e pei foi ona i ai le suiga, ia e talitonu lava Taitai, e sui le igoa o le aso, ia e tumau lava le numera o le numera 7, ia pei o le mafuaaga lena na e le o suia ai lava ia le tulaga tapuai i si a matou foi ituaiga, le Ekalesia Aso Fitu o Toe Fio Mai o le Misiona Samoa ma Toelau. Ia, lelei, manatu o le a le tele se ta taimi ona o le suiga ma le vaai atu i le laei, ia pei o le mafuaaga lena. Ia, ae manatu e tele lava ou te musu e faoa tele lou taimi o te foliga, foliga mai o na te fai malaga. Tau le maua atu Tuilaepa. E pei foliga mai o na e te fai malaga, o na e te feagai ma se faigamalaga. O le sao lea? Le, o lea ua i Salafai, o lea ou te i Salelologa i le taimi nei, ia toeitiiti foi malaga atu i Saleaula, a o lea ou te i Salelologa i le taimi nei. Ia, ta amata mai i le aso ananafi. Ua maimoa Samoa ma matauina ia le tatou road show i le aso ananafi. Matagofie mea uma. O vaai atu ua faamamalu leai ni mea e tasi na faatinoina i le aso ananafi ona o Tulafono o Faiga Palota. Se i e saunoa lau Afioga i le vaega lea. Ia o le matau lena, i tulaga foi lena o lea ua taoto i ai ia fuafuaga tauave a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Manumanu lava i le i'a, ia, ae tatou te manumanu foi i le ina i mai ane maumau le upega. Ia, tatou toe fagota foi a taeao pe afai e le afaina. Ia, pei o le vaega lena o le a foi se naunauta, ia, e sili lava le puipuia i lo le tau togafitia. Manatua foi ina ua tulai mai le Faamasinoga nisi foi o tulatoa o le atunuu ua mou atu, ia aemaise lava le sui usufono o Vaimauga 3. Ia, na ua outou silafia ua faaleaogaina foi ia lona tulaga e tatau ona i ai ma ua le mafai ona toe tauva, ona faapea sa fai taumafataga, ia aemaise foi o seleni sa ave i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, ua outou silasila mai ua noanoatia lava lau ulo a Matavai e oo lava i se fesoasoani aua le aufaigaluega paia a le Atua, ia o si ota lima e paia ai si ota mata. Ae lelei le taatia ia faapea, se i toe silasila foi i ai le Afioga i le Palemia, ia aemaise le Faigamalo, ia ma toe fai nisi talatalanoaga aua ua fale le matega e le tulaga la lea o le tatou aganuu, ia aemaise foi le ave le tatou faamuamua i faafeagaiga taulagi, ia pei ua tapui lava ia vaega ona o le manumanuga lea. Ae e sili atu lava le tatou usitai, ia se i tatou toe silasila totoa i ai, ia sau se taeao malama, ia o fea lava o taoto i ai le finagalo o le Palemia ma le Faigamalo, ia aemaise foi le tapenaina o Tulafono, ona e le tatau ona tatou agai ai pea faapea, e tatau ona malamalama o tatou o Samoa e i ai tu ma aga, ae le gata i lea, e muamua le Atua i so o se finagalo lava, e oo foi lava i le Faigamalo, e matau tele i le Atua. A o nei, ia, o lea lava ua outou silasila mai ua tapui ia vaega uma, ona o le alofa ne i mea ane vaemanu le faamoemoe o tama le fale aemaise si o tatou itumalo ua naunau mai ona ua le matagofie le mea o le fai soo, fai soo, fai soo palota. Ia lelei na uma loa faauma loa i i le vaega. Faafetai Honorable, o pei foliga ua ese le version ua lea e faitau atu o le tele o road show na mafai lava ona faatinoina i le tulaga o le aganuu tu ma aga, peitai, ia, o lea la na faailoa mai i le sialii o tai o Liseu ma lana taumafaiga, e pei tasi ia vaega taua mai le vaega o le faamasinoga o teutusi ia na avatu i le aufaigaluega ma faaaloaloga. A le lona uiga ua le aoga uma foi la le mea sa i ai, le version sa i ai muamua, sa talia ia tu ma aga. O le fautuaga lena lea na tuuina mai, ina ia tatau pea ona tatou aloaia ia faaiuga a le Faamasinoga, ina ne i mea ane foi tatou naunauta e toe maumau ai ia le upega. Ia lea la na outou silasila mai ananafi, e oo lava se faaaloaloga foi i le susuga i le faafeagaiga, ia ua tausisia lava le va nonofo ai ma le Faamasinoga, ina ia tatou pale lava i le faamoemoe e pei ona i ai. Lelei, faafetai. O upu lava e sili atu le usitai nai lo le gao o le mamoe poa. Ia faafetai mo le faatofalaiga i lo tatou aiga. A o le vaaiga le lautelega ananafi, matagofie le saunoaga a le sui usufono. Ioe, e matautia le matalasi o le gagana na faaaogaina e le Afioga i le tatou sui tauva i le tulaga lea o le faaaloalogia ma le amanaia lelei o le itumalo, ia aemaise foi lona paeina o le itumalo. Ou iloa foi Tuilaepa ma le faafofogaaga a Samoa, o le mea lea e ave i ai le faamuamua a Samoa ma e tumatila lana aganuu i le tulaga lea o le faaaloalo ma le amanaia o le itumalo. Ma so o se tasi lava e matau i le Atua, faaaloalo i le itumalo, faaaloalo i ona aiga, te iloa foi e le vale sona taunuuga. Ma o mea sa matauina, o lana talosaga i le Minisita o Aoga e afio atu, se i molimauina le taua o mea ia o tupe ia ua faalatu, ia ua fai le air condition faakapeta faleaoga. Pei ni fale, o lea la e manino Safata, tasi la lea itumalo faaaoga tatau ia le miliona poloketi lea. E pei o le naunautaiga lava lea o le faigamalo ina ia amanaia tagata uma. E oo lava i nai tamaiti aoga, e oo i nai matua tausi, so o se tasi lava. Ia o le moomooga lava, e au le tauola au le fagota, ma e talafeagai ona tatou amanaia lo tatou atunuu. O fea e mafua mai ai? Tatau ona afua mai ai i sui usufono uma lava, ia i so o se tasi e tulai mai pe a filifilia e lona itumalo, ona avea ia o le auauna. Ia auauna i tagata, auauna i le Atua, auauna i atinae, ia ae sili ai le faaaloalogia o le finagalo autasi o le itumalo. Ia, ona o le tulaga foi lea Tuilaepa, pei ona e silafia, ia o lea ua alo atu tatou i le tulaga o le faiga palota, ia ma o le aso, ia ua tapui ai foi ia ni faasalalauga ma ni mea faapena mo le toe faalauiloaina o ni sui tauva ma vaega faapena. E tulaga foi la lena e ta te talanoa lava taua i faiga lautele, i tulaga e manuia ai Samoa, aua le agai i luma mo atinae, maumaga, ia faapea foi ia mo mea fualauaina, o poloketi, ia aemaise foi ia le tulaga taumafa mai le sami, ia aemaise ia tulaga o le tapenaina o le lotoifale i oloa e avatu i fafo, mo le manuia lautele o Samoa, le economical side foi lea tatou. Ia, ua lelei, manaia. Faafetai foi le faamanatu mai, la tau aloalo ai le ta talanoa taatia ia le aso ananafi ua tea, ia e laga i ai ona sa ma ona i popolega i afaina ai foi ia lea faamoemoe. Lea ua toe taua ia le toe aveaveai o le uluai seleselega. Ua mau le atunuu lenei taimi lau tau faalogologo atu i ai. Ae ou te le iloa po ai o pei o end results ia o le uluai seleselega o le mau o le atunuu. Na sou finagalo. Ou te iloa ua e le gata i seleselega, a ua i ai le finagalo malamalama, the mindset o nai o tatou tagata. O lea ou te talanoa atu i le faatoaga i le taimi lenei i Salelologa. I, oh, okay. Okay. I. O niu, ua le iloga se mea o esi. Ia, o le matautia o le mea lea ou te vaai ai nei, e amata atu lava i le taulaga i Salelologa e tau foi i Siufanua, ua matua mau faasoloatoa Salafai, ma e faapena foi Tumua. E te le gana pe faalialia vale foi. A o le aso ananafi ia na agai atu ai se tasi e faatau ana tagatalo i se matou maumaga i Tafaigata i Apia. Alu ai ma taamu. Ioe. Ia, maua ai foi ia nai tupe sili atu ma le $1,000 ia faatau. O le mea lena lea e tupu e oo lava i nai puputalo foi autafa o le fale, a o matua io lava. O matua tele le meaai. O le manioka ia ua tau sue se po o ai fia taumafa manioka i le tele o le manioka a latou. O le a la le mea lea e afua, lea ua faapea e mau le atunuu, a o lea foi e aumai lava tala e le o mapu lava le mea o le taugata o le soifuaga. O lea o fea tonu e taoto ai le vaega lea? Ia, e i ai foi latou e ese foi le latou silasila, aua a faapea o le mau a isi ua taugata le soifuaga, lona uiga, ia o la e faalagolago latou i le mamoe lea e fasi mai Fiti, ia pe faalagolago foi i le pisupo la e fau mai Niu Sila. Ae o matou lava ia, lea ou te taumama atu lava i le matou siosiomaga ma le tele o matou tagata matou te galulue, ia na te silafia o lea e te faataua le tā koko. O le matuai tele o le koko ia lea e lau atu i Amerika. O le tele o le talo la e ave agai i Toelau. O le tele o ufi ia, na ave le matou, fai le matou faleaiga ufi i le aso Faraile maua ai le matou 1400 a se matou autalavou toagaogao. Ua matua tele le meaai i autafa foi, o lea e tau sue nisi e faaaoga ana meaai. Ia, ae fia taumafa le moa, ia o la e i ai moa o le pamoa. Ioe. Ia fia taumafa se povi, ia fasi mai le povi e pei ona saunoa ai le afioga i le tatou taitai. Fai ni au povi 12, tofu le masina ma le povi, tulou foi lava, teu faalelei totonu o le pusa aisa ma faasoasoa. O lona uiga o i latou lea fai mai ua taugata soifuaga, mea muamua, e pei ni afa Samoa pe a, tulou lava, e le malamalama o Samoa e tua i lona eleele. O le tagata gagana faapena ia ou te le iloa pe atoa o ia o se Samoa atoa, tailo i ai. Ae ia i tatou foi le faafesili, pe aisea ua mativa ai? Afai foi la e faalagolago i le penisini, ia e tatau ona taumafai foi lea e vaai se uila vilivae, ia pe vaai se skateboard e lei e leai se penisini e alu ai. Ia pe tamoemoe foi e tau faamau ai sina exercise. Ia, a faapea foi la ua taugata le moa, o lona uiga matua le fagamoa lava lea aiga. A, fai atu ai foi. Moni. Ae a faapea foi la e taugata ona o pili aoga, ia, nau i mo mea o private school, Leaga o tatou i Samoa, ua totogi uma lava e le Malo, amata atu lava i le aoga faataitai e tau i luga i le Iunivesite, la foi ua faaaoga ia tatou fono faavae e totogiina ai pili o nai o tatou alo i le Iunivesite. Ou te le mailoa la po o fea e sau ai le mativa lea e saunoa mai nai isi tagata ia. Ae manaia le interview pea o latou, se i faamatala mai latou po o fea o taugata ai le soifuaga. Ia ona fua lea i ai, pe e taugata le soifuaga ona o lana ia lifestyle. E manao foi nale moe, ala mai taeao, ua alu atu le agelu e avatu lana meaai i le faitotoa. Ia moe, ala mai taeao, ua paee. Ia pe moe foi, ala mai taeao, ua puu le ulu. E fua la, e fua la i le tagata lea ua, a ou te fai atu au ia, e matua tamaoaiga Samoa e oo mai i le taimi nei. Faamolemole mo lou e le o, mo lou finagalo, mo lau faafesili Tuilaepa, e tatau ona tatou talanoa i le mativa leaga pe a faapea mativa, ia ona aumai lea o sou sao leaga o lau susuga na tou te papaaao i Amerika, papaaao i Amerika, tou te silafia la mea o le mativa. Na ou malaga i Alaska, na ou vaai ai i Alaska i le malulu o le taeao, a la e momoe nai tagata aisi i luga o le aisa i talaage o le ala. E le sese lau tala, ou puea ata. Alaska, le nuu milionea, fai mai e maua fua tupe, e i ai le suauu. Ou te le i vaai faatasi i se tagata faapena i Samoa, o malulu i se vaveao o moe i talaage o se ala. Ou te le i vaai i ai. Ia, na ona faapena atu. Ua leva foi ona ota i Ausetalia, mea o tagata e faapena e moe i le ala. A o Ausetalia, e aumai tau, e aumai a latou paketi e toetoe triliona le tupe e faagaioi ai le Malo. Ioe, lea tatou te Samoa, te le i vaai faatasi o faapena. Ia o le mea la lena, i latou lea e saunoa mai faapea, latou tonu lava na e le aoga ai Samoa, e tatau loa ona o e vaai se isi atunuu e nonofo ai. Malo, faafetai. Lea la ua manino e le o mau lelei ma mausali ia le tatou atunuu. Na ou vaai atu ta mai tasi ia i lau Matagaluega. O le a se tulaga lata mai ua oo i ai le 12 miliona lea e i ai le aitalafu foi ia o fualaau uma, ua i ai se faiga e faatino ai nei lea vaega? O aitalafu ia lau Susuga Tuilaepa ma le Faafofogaaga Samoa, ua suesue atu e le matou Matagaluega, ma ua aumai foi le faamaoniga e ala i le Matagaluega o Tupe, 2020 e i ai aitalafu tuua. 2021, 22, 23, 24, 25. Ia o lea ua tulai mai le tatou faigamalo, ua suesue atoa ma ua finagalo foi le Afioga i le Palemia aemaise foi le matou Matagaluega, leai, le tatau ona tatou ola aitalafu. Po o ai lava na i ai i le 20, 21, ua ofo atu ia lenei Matagaluega, le Minisita, le Kapeneta, faapea foi le Pulega ma le Malo o Samoa, e tatau ona tatou totogiina aitalafu ia. O lona uiga, e le o se manua faatoa ananafi. Ia, ae matou te le alo foi i ata o le laau, aumaia e avea o se matou manua, ona e pele ia i matou Samoa. Ia, a matou te tautua ina ia manuia lo tatou atunuu a taeao. O le mafuaaga lena, lea la ua totogi. Ua avea la le totogi aitalafu na ma mea ua faaitiitia ai tupe, matou te okaina ai foi fualaau i le taimi nei. Ia lea foi la ua fai le galuega, matou te aisi atu i le Matagaluega o Tupe, se i toe alolofa mai, aumai pea nai tupe se i totogi ai tatou vailaau ma fualaau e aumai i le taimi lenei, ona ua alu uma tupe e totogi ai aitalafu ananafi. Ia, ma o lea foi la ua taumafai lava ia faamalamalama ia vailiu uma, ina ia aua ne i afaina, ae faamoemoe ina ia sao ma uli. E le faigofie, e le faigofie lenei Matagaluega Tuilaepa ma le Faafofogaaga Samoa. Ae silasila lelei lava i le payroll a le matou Matagaluega, e 1800 lea ua i ai, sa ou alaga atu e 1500, ua uma ona fai le ia sailiiliga, e 1800 le aufaigaluega. O nisi Matagaluega e toa-70, o nisi 100. Ou te iloa e le toatele ni Matagaluega o se 1000. Na o le matou Matagaluega e 1800 lea o le a 2000. Ia na avatu lea o le matou Tala i le Tupe i totonu foi o fuafuaga tauave, e laitiiti lava le tupe e faamulu mai, $183 miliona, a na matou tapa ia sili atu i le 200+ miliona, ona o mea la ia. Mea ia e le o iloa uma mai e tagata, a o lea e maua e matou, e tatau ona ave i ai le faamuamua a le Malo, leaga e le tatau ona tatou ola aitalafu. Ia, e pei o le vaega lena, ia lea lava e taumafai i le mea e gata ai le mafai i lau Susuga Tuilaepa. Ae faafetai i le Afioga i le Palemia o lo o manatu mai lava ma alofa mai i si a matou Matagaluega. Matou te taumafai atu, tutaia mai, taumafai atu, tutaia mai. Ia, o tulaga faapena. O lea faatoa lelei nei le tatou masini foi lea okesene, talu mai na faaletonu mai i se mea o lea o le a 5 nei masina, ia o faatau mai tatou okesene mai Tutuila, alu ai na tupe tele, ona o le musu e totogi tupe e aumai ai le part, ia ma totogi le tagata e faia le masini. Ia ua taunuu mai foi le part, ae musu e totogi le tagata. Ia, ua matou le iloa la pe a matou i uta, ua faalavelavea, matou mai taimi i tai ua malē mo le sami, matou atu i luga ae omi mai matou i lalo. O le mea lena lea e tupu i le Matagaluega, e moomia lava ona matou galulue faatasi ma le Matagaluega o Tupe ina ia mafai ona totogi aitalafu ia, aua e le ni aitalafu a vaa aoao, e le ni aitalafu a Director General, aitalafu ua uma ona faaaoga ia mea i le tele o tausaga, ia lea ua matou omai, ia ua fetaui lava ma le matou taimi. E pei ona ou fai atu, ou te le alo ai i ata o le laau, e tatau ona faataunuu mea tonu uma lava faafofogaaga Tuilaepa aemaise foi le faafofogaaga a Samoa. Ia, ma o lea lava matou te ole atu i le Matagaluega o Tupe, alofa maia, faalogo maia si o matou leo ina ia ta sao ma uli ma tele ni tatou fualaau ma ni vailaau ma totogi tatou pili. Ia, o le tulaga lena o lo o i ai le falemai i le taimi nei, Matagaluega o le Soifua Maloloina. Manaia lau tali na tali ai le Sui Taitai o le Itu Agai i le taimi o le fonotaga na uma atu nei. Taua ai le fale failele matua leaga faia. Peitai o le taimi ana e asiasi, peitai na toe fai atu ae fai mai e le o totonu fai atu i fafo. O le a le tulaga o i ai le fale failele a tatou? O le matua lelei lava, le gata ua uma ona faapipii ia air conditions, i ai ili, mama, ia aua pei o le tulaga lava lena fai mai palapala. Ia, e i ai foi nai isi taimi na ou te iloa ua ala ona palapala ua le oo atu i ai le faamama a nai a tatou kilini. Ia o lona uiga la e o latou e vaai isi fale ma tulaga faapena, ae matua lelei lava o galuega o lo o faia e nai a foi tamalii o le atunuu o lo o faamamaina tatou falemai ua asiasi ai i ai faisoo, ia le gata i ina e agai foi i ai nisi o lo o matou galulue pe a faapea ou te le o i ai e tuli i ai le matou aufaigaluega. Ia ma ua lelei mea uma i le tatou fale failele, e oo foi i le aufaigaluega ia ma o latou tiute tauave, ia ua tamimita atu lava i nai fomai aemaise foi tausisoifua o lo o galulue ai, fai ma le faamaoni o latou tiute. Ae i ai foi nisi e le faamaoni, ia, e le asa se faiva ma se maumau. Fea tatou te i ai ai foi tagata faapena, upu a Iesu, ia pei ona fai atu ona soo pe o le a see ia le Titania, ae fai mai aua, faatupulua pea ia atonu sau lava le taimi e iloa ai le eseesega. Ia tatou faatalia lena taimi. Malo, faafetai, matagofie ia pei e le tele se ta taimi e te oo i lau Matagaluega. Ona tasi lea Matagaluega sili ona tulitulimatai e le atunuu, ia ona pei o i lava ma le Ofisa o Aoga o lo o peitai, ia o lea ua e tulai mai, e le itiiti lau galuega ia na e amata ai, peitai lea ua faalogologo atu ua i ai lona suiga, e le gata le tulaga o fomai na taua tau faamavae, o i ai ni fomai o faamavae po o lo toe lagolago lava i le galuega? O lo o lagolago lava fomai i le galuega, e le gata i lea, o lea ua i inei foi nisi mai Niu Sila i le polokalame foi lea o le training program. Ia o lo o ua i ai tatou tausisoifua i le taimi lenei, ma o lo o galulue, sa galulue amata atu i falemai faaitumalo i Tumua nei, ia la ua galulue nei i Salafai, ia ma o le taimi lenei e toaono tatou tausisoifua lea o le a tuuina atu i Fiti mo aoaoga faapitoa ina ia mafai ona latou fesoasoani foi i tatou fomai i taotoga o le fatu, ia faapena foi ia isi gasegase fai sina ogaoga. Ia ma o lea lava e lelei tatou faiga paaga ma Niu Sila, ia faapea foi Fiti i le taimi nei, ia ma o lo o lagolago mai foi latou, ae i ai lava tatou gasegase ogaoga ma tuga, ia e vave lava ona tapena ia ae avatu i Fiti, Initia ma Niu Sila, ona o atunuu ia e tolu e mafai ona tali mai i gasegase ia o le fatu, o gasegase o le kanesa, ia e tolu falemai o lo o ofoina mai le latou fesoasoani mai Initia, ia ma le tasi i Niu Sila. Lona uiga e fa ia falemai lea tatou te faipaaga mo le kanesa. Ia o isi lava la ituaiga gasegase, ia o lo o ofo mai lava atunuu uma na e tolu ina ia faafaigofieina ai ia tatou gasegase e tali atu i manaoga. Ia, ae o le tulaga lava ia lau Susuga Tuilaepa, o lo o taumafai ai ina ia tele ni tatou fomai. Toalua tatou fomai lea na faaoo mai nei lava mai Ausetalia, lea ua malaga mai e amata. Matou talanoa foi ma nisi o fomai students mai Auckland University, ia lea la na lea fai le latou internship i nei i Motootua, ia ma o lo o i ai foi ma nisi fomai mai Saina e toasefulu, lea foi fai a latou galuega i nei. Lona uiga e le o utuva lava na faamanuiaina i tatou i fomai mai fafo. O se fiafiaga lena o le loto, ona e ui lava na ausage i tatou i fomai i totonu o Samoa, ia o lo o maua mai le tatou fesoasoani mai isi atunuu. Malo, faafetai. Ia o vaega taua na o lau pei e le tele se taimi ta te agai i lau Matagaluega e manino lava na o lo e nofo sauni. Ia lea foi ua e fofola mai o lo o lelei le tulaga o fomai, leai se, ua lea foi tau faalogologo atu tau alu ni solo tetee ma le tulaga faapena, peitai ia lea ua faaali ma le manino. Silia ma le 4,000 tagata ia e kamupani ia na taua i le fono, na ou faalogo atu i le fono, ae laitiiti lava i latou na lesitala i tai i le Ofisa o Tiute. Tau i sou malamalamaaga i le vaega lea, le toatele o nei mau kamupani e le i lesitalaina i totonu o le tatou. Ia, ou te iloa o le tulaga lena o fai ai sailiiliga a le susuga i le Minisita o le MCIL, o lo o i ai Tuisamau i ina, ia ma e maua lelei lava ia tulaga mo lesitala, ia aemaise foi le afioga i le Minisita o e lesitala ai pisinisi, ia lesitala tupe maua i le revenue, o lo o i ai foi ia le afioga ia i le Minisita ia Pauga. Ia ma ou te iloa laua ia lea na tele la saunoaga faapea, ona la la te silafia e tatau lava ona uunai le lesitala. Faafetai foi i le afioga i le Minisita o Tiute, ia pei o le toatolu lea matua tumalosi lava ina ia tatau ona lesitala uma lava so o se pisinisi i Samoa, aua a uma ona lesitala, ia o le a faafaigofie foi ona ao tupe. Manatua foi lau Susuga Tuilaepa, na ona toe faamanatu atu saunoaga a nai Minisita ia, tele ia o tupe lea outstanding lea o le a uma mai totonu. Ia ma o le tulaga ia ana le omai, e le alu i luga tupe maua aua ua matua toaaga lava ia Minisita ma latou Matagaluega ina ia putiputi seleni ia e maumau e pei e foliga o le a faagalogalo atu, ae tatau ona omai e develop ai ma faufau malie ai si o tatou atunuu. Malo, faafetai. Matagofie ia le vaega atoa o lo o taua e lau afioga i le Minisita. I le aotelega o totonu o le tatou faigamalo, e i ai lava le popolega lea pei e popole ai tagata i le mea foi lele o le mea na tupu e toe tupu foi ina ua va le fogavaa i le faigamalo talu ai. O le a sau vaaiga lautele i totonu o le faigamalo, mausali, mautu, ia ma loto gatasitasi ia le ia Minisita ma le latou ma le tatou Malo i le taimi nei? E ta te toe tepa i tua i tusa ai ma lau saunoaga i le faigamalo na uma atu. Upu lava i le tusi, a fua mai mauga manuia o le nuu. Ia, ma e le mafai ona tatou alo i ata o le laau, ona o mauga na na mafua mai ai. Na e silafia foi o le eseesega ina ua tetee ia le susuga i Laaulialemalietoa, le afioga foi i le Palemia i le taimi nei, ia ma le afioga o le sa Palemia i lena taimi, i le mau a le Palemia na i ai, muamua, ina ia alu ia Laauli e tuli lona faasalaga. Ua mafua mai lava la i luga i ina, ma e le tupu la i le taimi lenei. O le ua tino e tasi ia le tatou aiga. patino lava e tasi. E leai foi se taulamalama. Ua tautautasi le upega a Pili ma ua tuutasi lava i le afioga i le Palemia, ia aemaise le Sui Palemia ma le Kapeneta. I tulaga lena e maua le feavatai, ia ma momoe lava le tagata ia lana ia laina ua aumai e le Atua e ala i tofiga. A fua loa lena, ia, e leai se isi e sopoutu, ma e leai foi se isi e sili, pe sili atu pai i lo la fai, leai. O tofiga ia o tofiga ae tutusa uma lava tagata i luma o le Atua, e faapena foi i le silasila a le Palemia. Leai se faaituau o i ai, a ia fai lou tiute ua valaauina ai. O matou foi la o le matua fealofani. E le gata, ae faapea foi o matou Minisita Lagolago. O le aso Faraile lea na tea atu nei, na matua fono uma ai lava Minisita, Minisita Lagolago, faatasi ai foi ma Taitaifono 51 itumalo. E le gata la i totonu o le Palemene, ae matou te fono foi mo matou Taitaifono o lo o matou vaavaalua. E matua tumatila lava ia auala lelei ua aumai e le Atua, e ala foi la lea i le faiga o tatou Taitaifono. Ia ma ou te tautino atu lava, vagana ua finagalo le Atua e malepe, ona malepe lea. Ae o finagalo le Atua e manuia, o lea e manuia. Ae ia i matou lava ia, matou te le faamaualuga, ua aumai e le Atua le manumalo, ua aumai foi e le Atua le Malo, o matou o auauna mo le atunuu o Samoa. Viia le Atua, ae i ai ana faamanuiaga ia i tatou uma lava. Malo faafetai. Faia se tasi o pou malosi ma le faatuatuaina, faamoemoeina le afioga le sa fai ma Sui Palemia. O le a se vaai lautele e i ai lau afioga o le Minisita o i ai se popolega po o manatu lava e toe tulai mai se isi toa ma se isi tagata ma o lo o lava tagata latou te faia le replacement o tulaga ia? Ia matou ai o matou faanoanoa, ona e leai se isi e moemiti a mea o se taimi faapenei, o le a faia ai le pou o le sa matou faalagolago i ai. Ua e manatua foi a o amata le tatou Palemene muamua, o lea na malaga le afioga i le Palemia e tusa ai ma asiasiga foi i maota gasegase. Sa tauave mamalu lava e le afioga i le Sui Palemia ia Toelupe. O fea na tua i ai? Na tua i Manuia. O lona uiga, na silasila totoa Samoa ia, aemaise le tapuaiga a Ekalesia taitasi, i le tele o le agavaa, le meaalofa na ave i le Atua i lenei taitai. Le gata na ia talimaluina le au, e le gata i ana sausaunoaga malu ma le manino, ia a o ia lava lea pei na faataumoa i taimi sousou ma taimi louloua. E le i sa'i, ae na ia faapalepale ma ia lagomaluina le folauga. E matou te lagona ai le faanoanoa ua misia si o matou uso a Minisita, afioga foi sa tu mai taitai le Malo ina ua malaga ia le afioga i le Palemia. Ia e ui o lea, o lea e i ai siu o lau saunoaga, o lo o soifua Ieova. O ia e pulea i tatou uma lava. Pau ia se toa e toe tulai mai se toa. Ae matou te talitonu, e silafia e Ieova se mea sili, sili, e faaaoga i ai meaalofa, agavaa, ia faatasi ma le aoaoina o le afioga po o le fetalaiga ia Toelupe, ia aua se isi taeao fou o lo o tatou tatalo uma i ai. Ia ma ou te faamanuia atu foi i le afioga i le fetalaiga ia Toelupe, o le sa seei mai o ia o le Sui Palemia o le Malo o Samoa. Malo, faafetai, matagofie tele lau au saunoaga, ioe, ia e talimalu ai ia ta fesili foi ma le a se tapenaga a le tatou Aiga Faaupufai mo palota ia e tolu, lea ua tapena nei i ai. Ia taatia ia pei o lea ua tapena mai ia Safata 2. Vaimauga 3 ma Falealili, o le a se tapenaga a le tatou mo ni sui fou e tulai mai? Ia, e le tetena le finagalo o le afioga i le Taitai, ia, aemaise foi so matou vaivai, aemaise foi ia le tatou aiga i le caucus, faapea foi Taitaifono e 51, aemaise foi le au faufautua, ua tapena lava tatou i so o se mea e oo mai ai. Ma e le fou foi ia i tatou le faiga o nei palota laitiiti po o by-election, ua masani ai lava le tatou aiga. Na tatou faavaatuia mai lava i le folauga i le amataga 21 e oo mai i lenei taimi, ia ua pei o se vaisu lenei mea o le by-election. Ioe. Ae e faatuatua i le Atua, faatuatua i le Atua na te aumaia le mamoe e osi ai le taulaga, na te aumaia le ua ia tusi aoina e mafai ai ona fesoasoani ia Samoa. Ma le tatou tatalo faatasi ia ina ia momoli mai ia le sui tonu lava e talafeagai mo lona ia taimi ma le Paeaiga lenei, ina ia maualuga ai se viiga o le Atua, a ia pulunaunau ai le agaga auauna mo le tatou atunuu. Honorable, faigofie i le vasega Kapeneta ma le faigamalo le faaiuga ua faia e le afioga i le Palemia o le a faase tuagalu mai ma le social media. Faigofie na tou talia. O talitonu o se tulaga lelei. Mea muamua lea na saunoa manino ai le afioga i le Palemia, tama o le atunuu, aua ia le faia tala o le Malo i fafo. Aua ne i toe faia le ala. Ae o lo o i ai le faletele o Samoa, e lea na velo aso i ai tou tuaau Tofa mai Tia. O le faletele foi na e i ai ona pou. Ma e le tatau ona toe fai i le ala se pou o le faletele lea. Ae i ai lava nisi fuafuaga loloto ma manuia ai Samoa, lafo i le faletele. O le faletele e tua i le faleoo. O le faleoo e tua i le tunoa. O le tunoa e tua i le valusaga. Tautua ma tatou oo i ai lea i le faletele e malepe ai upu o Samoa, e manuia ai foi Samoa. Malo, faafetai manino. Lou faatolu na malaga le afioga i le Palemia i ana siaki, pe o ana siaki regular check-up nei lou alaga nei ai. Ea, ua you guys, you feel comfortable i le taimi na outou ai without your leader? E malie ia o lau fesili, aua o le tali o lau fesili, o lea matou te i ai ma le tatou taitai. E mafua, o ananafi foi na e faafofoga ai, aemaise le faafofogaaga a Samoa, e le tuufauina e le afioga i le taitai matou. Ina ua amata le tatou faalauiloa, ona uma o le lagi, le susuga i le faafeagaiga taulagi, tatala loa e le tatou taitai saunoaga. E moi lava la matou te le o pai atu i lona aao, ae o lo o pai mai lona agaga ia i matou. Manatua, o le soifuaga o le tagata, e itiiti le tino, e itiiti le mafaufau, a o le tele o pasene o le faaleagaga. Na fau tatou e le Atua faapena, ma e matou te mautinoa e pai mai lava lona finagalo ia i matou i taimi uma lava. Ona o tatou, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le utuva ona feiloai matou ma le tatou taitai. Ma te talanoa foi toetoe a aso uma, faapena foi le Sui Palemia, ia aemaise isi Minisita e oo foi i tagatanuu o Samoa. E toaga ia o le tatou taitai e pipii mai taimi uma, taimi uma, taimi uma lava. O lo o matou lagona, e le o lafoai ia le faigamalo e le taitai. Ao ma le po, po ma le ao, o faapea lava ona tali mai. O ananei foi, na pue mai foi le latou ata ma nisi o tamalii Samoa, o lo o latou talatalanoa. O ananafi foi, pue mai foi le latou ata, la foi e talanoa ma le tatou konesula, ma nisi o i latou o saili fofo. E le asa se aso, e lafo mai lava ata, matou mataitu, e talanoa mai. Ma ou te ioe, e ui lava o lo o malaga aua ia le tulaga masani e pei e tatau ona usitai ai i fomai, ae o lo o fai ona tiute i aso fai soo uma. Amuia tatou tatou maua se taitai e alofa moni iā Samoa. O lou taimi muamua lenei ua e saofai i totonu o le nofoa o lou itumalo i le Palemene. Ae sa e lotolotoi lava i le nofoaiga sa pale mai Fiame. O lona uiga, e te i ai totonu i taimi o fonotaga a le caucus, e te lotolotoi, e te tilotilo, e te vaavaai, e te matamata ma e silafia. O le a se eseesega o leadership ia e lua i lau tilotilo ma lau vaavaai? Tele ia o le eseesega. Tele tele. O le malosiaga o le afioga i le Palemia, e matua sau lava i lalo i so o se tagata. A i ai le taimi foi lele ou te valaau atu i le afioga i le Palemia i se tinā e sau mai Salafai mo se feiloaiga, e le mafai ona teena. E maua le avanoa. Se tagata le taualoa ua sau i Niu Sila ona se fesoasoani, maua le avanoa. Se palagi e sau mai Amerika, e le masani ai, maua le avanoa. E maua avanoa tagata uma lava i le afioga i le Palemia. Ioe, o lona soifua lena, o le tagata i le tagata. E faigofie ona e talanoa i le afioga i le Palemia. E le gata foi lena, a matou malaga, e matou te ai panikeke i panikeke foi ia i Salelologa i tatou sefe panikeke lea e i ai. Ia na ua outou silasila mai, e le o se mea foi lele faafoliga na ai panikeke. E tele foi matou ata tou te le o silasila mai ai, matou te tu lava i le auala ma matou ai ai pe a maua le meaai. O ia lena, ioe, o ia lena. Pe sau foi a fai se galuega o se mea tulou palapala, e seei lava ma talanoa. Tagata i le tagata. Ae te silafia la le maualuga o le lesona mo au ia. Yeah. He is a man of God. Thank you. So o se failau, so o se faifeau, na te le faavasegaina se ekalesia. Yeah. Yeah. E afe ia le afioga i le Palemia le Mamona i le Ekalesia Iesu Keriso Lau Paia o Aso e Gata Ai, e afe i le Assembly of God, e afe i le EFKS, Metotisi, e afe i le Ekalesia Aso Fitu o Toe Fio Mai, e uō ma le taitai o le Ekalesia Aso Fitu Tutoatasi, e afe i le Nasaleta, ioe, e afe i le Molimau o Ieova, e tau mai so o se Ekalesia, e amanaia le Atua, e mafua ona na te talitonu o le manuia lea o Samoa, o le Atua. Mafuaaga foi lena ua ia naunau e faaigoa ai le tatou aiga, Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le tulaga lena e matau tele i le Atua, ma e ava ma faaaloalo i susuga i faafeagaiga taulagi. Malo, faafetai. O lea tasi lea vaega o ana portfolio leoleo. Lea o ananafi ea po o nei lea na sau, ananafi lea ua sau ai tua le faasilasilaga mai leoleo. Se pepa faamatalaga mai le Ofisa o Leoleo. Aua ne i talitonuina e Samoa ia tulaga o luga o le social media o lo o feaveai na agai ia se raid a leoleo i se fale o se faipule lea ua tuuaia ai ia motu puaa i le taimi nei, ia o vaega i latou o lo o faia i luga. Ia o lea foi e taua, o lo o taua ai foi le afioga former Prime Minister. I have no idea po o ai le former Prime Minister lea o lo o taua i mea. Peitai, o lea ua aumai le tusi a leoleo e faamanino mai ai i le atunuu, aua ne i talitonuina, aua ne i talitonuina ia tala ave i luga o le social media. Se i sau saunoaga i le vaega lea. O tulaga tonu lava lena Tuilaepa ma le faafofogaaga Samoa. Ua matua ou le talitonu lava au so o se tala e aumai i le upega tafailagi. Ou te le faitau ai foi. Aua foi, o la e sue ai a latou tupe. Ia, ma o le tele o le latou taufaasese, o le tele foi lena o tagata e fiafia i ai, ia ma atili maua a latou tupe. Ae ou te tatalo atu, tatou faatalia lupe pupula, e aumai lava le tala moni, le gata i le ofisa mamalu o le Ofisa o Leoleo, ae faapena foi na avatu se press release e le afioga i le tatou Sui Palemia, o ia lea o lo o tu mai le foe e taitaiina le tatou Malo i le taimi nei, ia ma e tatou faatalia lena, e sili lena, ma e faafilemuina ai foi mataupu eseese. O ia vaega e te saunoa mai ai, na ona faatupu vevesi ai lava, le gata e tauleagaina ai foi po o ai lava le former Prime Minister, e le tatau ona tatou talitonu i ai, ia po o se foi faipule, ia talofa i le siosiomaga o lona ia aiga. Manatua foi o nai nei tamalii, e i ai o latou aiga, le gata o taitoalua, o i ai a latou fanau, e i ai o latou matua, uso ma tuafafine, ia o le a afaina uma atu lava o latou lagona, ma o le maua ai se filemu o lenei Sapati. Ia, ae pei ona tatalo atu, tatou talia lupe pupula e aumai ai se filemu mo Samoa. Malo, faafetai. Honorable, e le o toe tele, toe lua, toe tolu nai au fesili, faamolemole. O le tulaga o le tatou teuila, lea ua ou faalogologo atu ua suia le igoa tu ma aga. Ioe, ia, po o le faapea Samoa ne i galo. O se suiga fou. Afai la o lea ua sui e le Malo le igoa o le teuila, Le a sau silasila i le faafeufeu ma le faafaigata a le vaega lea lakapi Samoa lea o lo o tulai mai le taimi nei, ma le logo a le lakapi Samoa lea o lo o i ai i Teuila. Le se finagalo, lelei le suiga lea ua i ai, le igoa o Teuila. Lelei. Manaia suiga ua le faaigoaina o se laau, a ua faaigoaina i se mafuaaga tatau. Mafuaaga tatau lava lea o tu ma aga a Samoa. E tasi lenei atunuu e ese ma le tele o atunuu, ona o lo o mausali ona tu ma aga. Na tou te seei mai nei i Amerika, ia na tou te silafia e i ai tagatanuu o Amerika, le au Initia mumu, lea na matou atu fai mai le latou faaaloalo i Seattle. Ia, o Ausetalia e i ai ona ia tagatanuu, ia o Apoliki, Niu Sila o Maori, a o Samoa, e tau loa Samoa o Samoa, e le faapea e tau loa Samoa tau mai lea o Samoa Samoa, ona o lau susuga, o au nei ma tatou uma, o tatou o le aganuu a Samoa o lea e soifua ai. Ia, ma o le sili lena na tatou faailoa atu tatou tu ma aga, e le gata i le fausiaina o nai a tatou meafaigaluega, ia faamataituina le faiga o le matofi, fili le afa, ia fafau le fale, ia fai le pate taalo ai, ia fai tupe o le taulafoga, ia fai le fala, fai le ietoga, o mea sau ai ia alagaupu, ia o meaai, ia o faugafale, o manaia tele lena, ia sau loa ma tatou pesepesega. Ia o so o se upu lava ma so o se fatuga, o la e sau ai ni alagaupu matuia ma matagofie ma matalasi. Ua sili atu loa la lena, ia na fai loa ma ni tatou tuuga fautasi, auala na tatou folau ai i la aso ma kulula, mea faapena, toe faaolaola. O le faigofie lena, ma e sili lena, e le gata e matua o se mana faatosina mo tele o turisi, ia o turisi Samoa lava e malaga mamao mai, fai ma ni tatou taaloga toe faaolaola le tatou kirikiti Samoa, ia aemaise auala tatou te fai ai ia aloga atu, ia faapea foi folauga mai Salafai Tumua i Tumua, ia faapea foi ia le Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia o auala uma na e tatau ona toe faaolaola. E le gata la e toe lelei mai ai ia tatou tu ma aga, lelei ai foi le gagana, ia ae sili ai ona maua ai le fealofaniga mo tatou aiga ua leva ona vavamamao, lea o le a toe nanau mai ina ia mataituina le auala na ola mai ai tagata e tatou anamua. E i ai faitioga lea ua aumai, faamolemole lau Afioga Honourable, o le tulaga o le tatou lea ua aumai pei ua misi alofa nisi i le tatou manu Samoa. Ua tulai gugu atu lava o, leai se tapenaga feagai ma le Malo e ave se faamanuiaga, o le a se mea, ona o le agiagi a le matagi o lo o vesia ai tulaga ia i totonu o le tatou atunuu. Le a sau silasila faa-Minisita o lau Afioga foi o tagata e masani i tu tau taaloga e ui e le o lau matafaioi lea, ae pei o upu ia ua aumai, o tala ia ua lelea mai luga o le ea, ua alofa, ua misi alofa, ua tulai ae lava i luga le au ma o e aunoa ma se faatofa o se upu faamalosi. Le a sau finagalo? Ia, i lagona o nai tatou tagata ona o tatou o le atunuu e sili ona apaapa ma taumafai e fusi mai fau o Malo. Ia, ae manatua foi, a o fuafuaina lenei taamilosaga lea e taalo ai nei si a tatou au, sa le mafai ona usitai mai i latou o lo o pulea i le tatalo atu a le Afioga i le Taitai o le atunuu. Ia, ma o le tulaga na maaleale, e maaleale le mataupu. Ma e tatou te tatalo lava ina ia alofagia e le Atua ia manuia le faatamasoaliiga o alo o Samoa, o ai lava ua ave fua, leai o alo lava na o le atunuu. Ae e lelei pea ona tatou o i mata o le vai, se i tatou saili fofo mai i ina, atonu o se toatuga mo nei, ua ose faataulagaofo mo taeao. Faataulagaofo lea leaga e tatau ona lago lelei fuafuaga a le Malo e le tatau ona faataetaealuga. Ma o le naunautaiga lena o le Afioga i le Palemia, ia soa le pule, ia avea o le au o le atunuu, ae aua ne i avea o le au na o nisi o le atunuu. Ia lea ua e saunoa tonu lava i faanoanoaga o nai nisi o tatou tamalii ona o le tulaga lena, e saolele foi lo latou saunoaga, ae a latou silasila i le mafuaaga, o i ina tatou te agai i ai po o le a le mafuaaga. Malo, faafetai Honourable. Ia, o. o lau toe fesili mulimuli, ia, ona avatu lea o le avanoa e te saunoa lautele, ia, mo vaega uma e aafia ai ma lau Matagaluega. Tofia Sulamanaia Montini Ott, lea aumai na tofia e le Kapeneta. A o lea pei e faateia le alii ma faapea mai na te le i expect ina se tofia o ia. E le na te se i o e tau maua le vaega lea. Ma le faaaloalo. O le o le o le o le ua avea ma Taitaifono o le a foi le vaega o le Samoa Water po o le Pulega o le Vai. Oh. O ia na na Taitaifono a. Ia. O so o se suafa lava o se tagata e aumai totonu e avea ma faatonu, e tatau na malamalama ai le tagata lea ona e reference. E le gata e i ai ona pepa e mautinoa ai lona suafa, o lona agavaa, ae tatau foi na aumai ma se pepa foi faamaonia mai leoleo, police, mai le lana le police record. Ia, ou te le iloa la i le lea foi tamalii pe sao lana saunoaga, ae o mea uma ia e le mafai na fai se filiga, pe afai e le maua e i latou na filia ia lea tamalii o lo o i ai lona suafa i totonu. Ia vagana te i ua aumai e si ona toalua, ia po o si ona atalii. Ia, ou te le mailoa ae leaga e tatau ona saini ai ia pe a aumai i totonu. O e le au ai la so'u iloa i le vaega lena pe a faapea e faateia ia. Ia, a faapea ua faateia, ia o lona uiga e le o se tagata talafeagai mo lenei Matagaluega e tatau ona toe sui vave. Pe a faapea na e faateia. Ae lelei pea le aumai lona fofoga. Afai sa lua interview ma sia tamalii pe leai. Lea aumai i luga o le Observer. Le o lau o le pei o lana mea lea aumai le Observer. Oh. Ia o le Observer e 99.9% le sese. Ia ae tesimale 1.001 le sao. Ia tailo i ai pe o se nofoaga e tatou te saili manuia i ai pe leai, ae tatou faatalia lupe pupula atonu o le a maua mai se finagalo o lea tamalii. Ma e le tuumamaina foi la e le Kapeneta lea mea pe a faapea o lana saunoaga lena. Ae tatau lava la ona tulituli matagau le, ae ou te musu e fai atu se tala ina ne i mea ane vavevave, a o lo o i ai auala e mafai ai ona foia faafitauli ia. Vagana ua agai ia i luga o le TV tasi, ia po o luga o le Observer pue mai lana ata ma fai mai o lana tala lea, ia ona tatou mautinoa ai lea, ae tatou faatalia ia lupe pupula.